Malawi, Camera. Ife munga mwapangano mwalonjezo kuti tikupatsani mapulogalamu onse chifukwa andale onse ali ku misonkhano ya Eid. Ndiye tili pano ndipoti talowa tsopano kwa Achakwera amene ali kusalima kuchipoka kupereka ndithu misonkhano imenewu ndiyebe tione kuti anayankhula zotani. Honorable Augustine Chidzanja, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for the Lakeshore. Honorable Christopher Joseph Manja, Member of Parliament for Salima South constituency, and all the members of Parliament here present. All the traditional leaders here present, distinguished invited guests. Assalamu nonse muno Malawi, Eid Mubarak. Assalamu alaikum. Lero ndili okondwa kukhala nanu pamodzi pamapemphero pamene tikukondwerera Eid m'dziko lonse la Malawi. Komanso nkuthokozeni atsogoleri athu amene mwakonza mwambo umenewu umene ukutiyanjanitsa tonse a Malawi kuti tizipitirira kukhala limodzi mwamtendere ndi umodzi. Dziko limene anthu sakhala limodzi mwamtendere ndi umodzi silimatukuka chifukwa anthu amalephera kugwirizana zochita pakati pawo. Chifukwa chake akuluakulu athu akale adatisira mwambi woti nkhondo simanga mudzi. Ndiye inu nonse mwabwera kuno kumwambo wa tsiku la lero, komanso nonse amene mwalemekeza tsiku la lero potenga tchuti mukuthandizira kuti m'dziko muno tichulukitse mchitidwe wokhalira limodzi mwamtendere komanso umodzi. Mwathandizira kuti ochepa amene amafuna azibweretsa mpungwepungwe ndi mikangano pakati pathu achite manyazi komanso adzudzulidwe. Sikuti ofuna kubweretsa mpungwepungwe ndi mikangano m'dziko mwathu mulibe ayi. Alipo ndithu. Ena iwo akuyesetsa kugwiritsa ntchito zipembedzo zimene. Ena iwo akuyesetsa kugwiritsa ntchito misonkhano ya ndale ndi zipani kuti anthu tizitukwanana. Ena iwo akuyesetsa kugwiritsa ntchito ngozi ndi zachisoni zosiyanasiyana zomwe zimatigwera m'dziko lathu. Ena iwo akuyesetsa kugwiritsa ntchito njala yomwe ili m'dziko mwathu chifukwa chakusokonekera kwa nyengo ndi mvula imene yakhala ikugwa mwa njomba. Tere kuti mwezi wathunthu mvula yosabwera yabwera dzanadzanali kuno konse kusalima zinthu zaumira m'munda zisanache kudowa konseku ndi malo ena. Ena ndiye ndi aja amafuna kubweretsa mikangano ndi mkwiyo pakati pathu pogwiritsa ntchito dyera lawo lomadzikundikira zinthu zogawa kuti boma likamagawa m'malo moti iwo agawire anthu mwachilungamo amangofuna zikhale zawo. Enanso ndi aja omwe dyera lawo likumabwera pomakweza mitengo ya katundu omwe amagulitsa mosamveka bwino m'cholinga choti anthu akwiye ndi akakwiya azipanga zionetsero kukhale chisokonezo zina zochita mwadaladala.
koma ifeyo amene timakonda mtendere tikamalimbikitsanabe kukhala limodzi mwa mtendere ndi umodzi, tikamalimbikitsa kukhala limodzi mokondana ni mothandizana kupititsa chitukuko patsogolo, titeteza chitukuko cha dziko lathu kuti chisawonongeke. Ifeyo amene timakonda mtendere sitingalole kuti wina abwere pakati pathu kudzayambitsa mikangano ndi nkhondo yoti izipangitsa wanthu kuwononga zitukuko zosiyanasiyana zomwe zili kuchitika mdziko muno, chifukwa tikudziwa kuti zitukuko zimenezi tikagamula tisaukitsa wana athu omwe kutsogoloko, chifukwa na amene tili kuwakonzera zinthuzi. Pomaliza ndikuthokozeni inu Ashek Chilunu potilalikira ndi kutipempherera kumbali yokhudza mtendere. Ndikuthokozeni pa mavesi omwe aja mwandilimbikitsa nawo ndi kuti mwandiwerengera, mwandiwuzanso kuti nkawerenge mu Quran mu sura ija ya 49 ngakhalenso ija ya 4, ndipo mavesi amenewa nkawerenga mofatsa kuti nanenso mpeze nzeru zakuya zomwe chipembedzo chanu chimakupatsani ndi cholinga choti muzikhala anthu amtendere. Okondedwa, tikadakhoza kulankhula zambiri tsiku la lero ni tsiku la chimwemwe la chisangalalo. Zonse zimene mwanena monga ngati madandaulo zamveka, koma Ambuye akudalitseni nonse. Shukran. Ziko. Sangalalo, jisangalalo, sangalalo, jisojele kwa Lungu. Sangalalo, jisangalalo, sangalalo, jisojele kwa Allah. Sangalalo, jisangalalo, sangalalo, jisojele kwa Allah. Odi, odine, odi, odine, odine, odi, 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 du, Achakwera, du, odi. Habangalibi, habangalibi. Wadi, wadi, wadine. Wadi, wadi, Achakwera. Ziko kwambiri tikupatsani mpata. Takbir. Takbir. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Takbir. Ziko kwambiri olemekezeka athu a State President Dr. Achakwera. Tsiku la lero ife tili onyadira kwambiri pasi pa ulamuliro wanu kuti tamva kukoma ndi idi imeneyi. Pachifukwa chimenechi chinakukomerani inu pamene munabwera kuti mudzapemphere nafe limodzi. Munatitengera kanga chepe kamene kali mugulu la zimene olemekezeka Dr. Uladi Musa anafotokoza kuti ife ndi idi imeneyi kuno ku Salima mudongosolo limene inu munakhonza tapindula pafupifupi ndi 85 million. Pachifukwa ichi tikuti zikomo. Kotero mu nthawi ino tizakupemphani kuti tili ndi mayi mmodzi komanso shekhe amodzi amene mudzapereke chitsanzo chakupereka mphatso zimene inu munatitengera. Choncho tipemphe mayi Kasalika kuti abwere patsogolo. Chimene chikuchitika pakadali pano ndi zoti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Achakwera
anakonza ndithu mphatso ya ufa omwe ndithu umene anakonza zokuti pa tsiku la lero monga tsiku la chisangalalo ndithu ugawidwe kwa asilamu amene tu ali mdera lino la senior chief ndindi kuno ku Salima. Ndiye chimene chikuchitika pakadali pano ndikupereka ndithu symbolic gift presentation ndimene kuchitika pakadali pano kungoonetsa chabe ndithu mphatso zimene mtsogoleri wa dziko lino watenga kulitu anthu adera lino asangalale ndi idi imeneyi. Muhammadu Rasulullah. Takbir. Choncho kwa zanga nonse mashekhe mamufti ndi nsilamu wina aliyense pamenepo titengere phunziro kuti mtsogoleri wathu wa dziko Dr. Achakwera atipangira chitsanzo chabwino mu tsiku la lero kuti kamene tili nako tiyeni tikagawire kwa aneba ku manyumbaku posayang'ana nkhope kuti ndi Mkhristu kapena si Nsilamu kapena ndi wachipembedzo china chosakhala Chisilamu. Tiyeni tikagawane monga mmene timachitira. Pachifukwa ichi m'malo mwa Asilamu onse kuno ku Malawi motsogozedwa ndi shekhe athu olemekezeka Sheikh Idrisa Muhammad, chifukwa chimenecho ifeso tikuti zikomo kwambiri pa zimene mwationetsera president athu zikomo. Chabwino pamene posotu ndiye Assalamu alaikum. Munthawi ino chifukwa choti ndi kumapetopeto ndiye kuti tiapemphe oti atipangire duwa. Duwa imeneyi yaperekedwa kwa mufti. Mufti ndi munthu amene amayang'anira dera kuchokera pa TA level, ndiye kuno tili kuno ndi kwa TA ndindi. Tiapemphe olemekezeka athu mufti Abdallah Ntika kuti abwere mudzatitsekere pemphero lomaliza. Mufti Ntika. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. Kuyamikidwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, madaliso apite kunenero watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. لقوله الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم بنعمة ربك فحدث. Ntendere umene Allah subhanahu wa ta'ala umene adakupatsani mudzuchula. Allah ife akapolo anu taima pamaso panu. Choyamba chimene tikufuna kuti tikuthokozeni chifukwa cha mtendere wanu umene munatipatsa ife anthu wanu. Mwatipatsa mtendere Asilamu kuti tisale 30 days. Mu 30 days munali zambiri zimene zingatipangitsa ife kupeza phindu lomwe tikalowe nalo ku paradise. Kwa chifukwa cha mtendere umenewu tikuthokozani Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tikuthokozani munatipangira mtendere wina potisankhira president wa dziko lino Dr. Achakwera kuti akhale mtsogoleri wa dziko lino. Icho tikuchitenga ngati mtendere wina umene ife mudatipatsa. Ife Asilamu tikusangalala pa mtendere umenewu chifukwa chakunena kuti akuluakulu athu angapo achisilamu awachotsa m'mavuto kuakhazikitsa kuayika ku mtendere. Mmodzi mwa iwo ndi Dr. Musa amene anali ku ndende koma chidakomera president kuti atuluka ku ndende abwere dziko lino adzakhale pa mtendere wawo wa umunthu. Ichocho tikuthokozani Allah chifukwa cha inu ndi chimene chapangitsa. Chifukwa inu ndi amene munasankha Dr. Achakwera kukhala president. O Allah, inunso munapereka ufulu kwa mtsogoleri wathu woyamba Abakiri Muluzi
amene anali kumangidwa timamva kuti wadwala wapita uku koma lero kuli zi ali pa mtendere zonsezo chifukwa cha Dr. Lazarus Achakwera. O Allah, inu ndi amene mwapanga lero kuti kuno kwa Ndindi ku Salima South tikhale ndi president. Chikondi ichi ndi chikondi chimene ali nacho Dr. Lazarus Achakwera kwa Asilamu. Allah, tikupempheni, ife ananu tafika pamaso panu, tikufuna mutipatse mtendere. Mtendere umene tikupempha tisakhale wogawika na mitundu. Allah, tikupemphani ife tonse tikhale amodzi, no matter kusiyana zipani, kusiyana zipembedzo, izo zisakhale njira ina yotifatisiyani, tipangeni tonsefe tikhale amodzi. Allah, tikupemphani nthawi imene president wathu amayamba kulamulira dziko lino panabwera zinthu zambiri zimene zinadzasokoneza ngati madzi ochuluka, matenda a corona, komanso kudali kolera. Zonsezi zinapanga effect kuti chitukuko china chisende bwino. Izi tikupemphani Ambuye Mulungu, zaka 5 zimene zikubwera kuti alamulirenso president wathu titalikitseni zimenezo kuti kukhale mtendere, kuti chitukuko chonse chiyende bwino. Allah, titalikitsireni adani onse amene akufuna kusokoneza dziko lino, kuti amenewo asakhale pafupi nafe, agonjetseni komweko asadafike. Iyi ndi ntchito yanu ino Allah. Allah, tikupempha mtendere umenewu ukhale dziko lonse kwa wina aliyense, komanso mpatseni nzeru, muonjezeni nzeru president wathu, cholinga nchakuti zitukuko zimene akupanga zipitirire, komanso chikondi chimene ali nacho chipitirire. Zonsezi tikupempha kudzera kwa inu Allah, komanso kudzera mwa aneneri wanu wonse amene munatumiza dziko lino, kuyambira Adamu, Abraham, Yesu, kudzamalizira Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inu ndi kumene ife timayang'ana, ndi kumene ndipapempha. Tapemphera zonsezi mu dzina lanu Allah, amin. Ndi pemphero limenelo amene ndithu apempherera shehe a dera lino la Ndindi, senior chief Ndindi. Ndithu tafikanso pa mtsiriziro pa mwambo umene ndithu unakonzedwa kuno ndi Akadria Muslim Association of Malawi komanso Muslim Association of Malawi, kuti tu mapemphero amenewa aidi ayende bwino mmene ayenderamo. Ndiye kumambira kuja ndithu tinayamba ndi mapemphero a Idul Fitr, ndipo pambuyo pake makamakatu panali ndithu msonkhano umenewu ndizo yankhula komanso tu mapemphero amene ndithu achitika pa malo ano. Asilamu kuno ku Malawi komanso kuno ku Salima tanyadira kwambiri kuti takhala nanu kuchokera pachiyambi pamene mapemphero athu aidi anali nkuyambika kufikirana pamene mapemphero athu amalizika.
Malawi, Camera.